I got so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new block, where that thing. Bitches on my line, and you know they come straight. Hold up, what it not, 45, scope it cash like, whoa. How you fucking with these hoes up? Selamat pagi. Selamat pagi Bapak. Benar dengan Bapak Bambang? Baik, saya cek gelarnya dulu ya Pak. Oh iya benar dengan Bapak Bambang. Rekam medis 54. Begini Pak, perkenalkan saya perawat Elvina yang bertugas dari jam 7 pagi sampai 3 sore nanti. Di sini saya akan memberikan oksigenasi dan selang kanul yang akan dipasangkan di hidung Bapak. Di sini saya yang bertujuan untuk mengurangi rasa sesak dan mencegah terjadinya hipoksia. Apakah Bapak bersedia? Baik Pak, saya tutup privasi dulu ya Pak. Perkenalkan ya Bu, saya Cynthia. Di sini saya yang bertugas dari jam 8 sampai jam 5 ya Bu. Di sini saya akan membantu Ibu untuk Ini ada bantal ya Bu, untuk mengurangi rasa nyeri. Nanti Ibu genggam. Terus kamu sih pakai bantal gak tadi? Tapi kayak di bawah ini. Kok gitu ya? Cuci tangan. Untuk ini saya izin. Saya izin cuci tangan ya Bu. Saya izin tutup. Iya tapi itu buka dulu. Iya. Buka sedikit aja. Ya tuh. Untuk menjaga privasi Ibu, saya izin tutup tirainya ya Bu. Oh iya, mohon izin untuk nggak apa-apa lanjut aja. Mohon izin untuk mohon izin untuk cuci tangan. Mohon izin Ibu untuk sebelum melakukan tindakan saya cuci tangan lebih dahulu ya Ibu. Ini nih kayak ini video dari saya lewat separuh lemnya dekat tuh. Iya. Ya, Permisi ya Pak. Iya, kasar iya. Kayak banget. Sebenarnya enggak ini Bu. Ya Pak, biasanya aku juga masa kamu gitu. Biasanya kayak kamu apa? Apa kamu lagi ya? Jadi Bapak apakah sudah nyaman? Baik Pak. Baik Pak, apakah sudah nyaman dengan tindakan yang saya berikan? Baik Pak, mungkin apabila ada keluhan bisa pencet tombol merah di samping bed Bapak ya Pak. Baik Pak, saya izin permisi ya Pak. Assalamualaikum. Ada pertanyaan? Apakah ada pertanyaan Pak? Nanti benar pertanyaannya Pak atau Bapak bertanya? Assalamualaikum. Selamat pagi, benar dengan Mbak Clara? Saya lihat gelarnya dulu ya. Oh iya, benar dengan Mbak Clara nomor 50.
Perkenalkan, saya perawat Elvina yang bertugas dari jam 7 pagi hingga jam 8 malam. Di sini saya akan melakukan fisioterapi dan batuk efektif untuk Mbak Clara. Karena kemarin belum bisa mengeluarkan dahak ya Mbak Clara. Kemudian untuk langkah dan prosedurnya nanti Mbak Clara tinggal mengikuti instruksi dari saya ya. Bagaimana, apakah Mbak Clara bersedia? Sedia, Sus. Baik, saya izin cuci tangan dulu ya dan tutup privasi. Ini adalah sekutum ya, cara menggunakannya seperti ini. Monggo dipegang. Baik, Mbak Clara ikuti instruksi dari saya ya. Ini adalah breathing exercise. Cara melakukannya yaitu Mbak Clara tarik nafas dalam hitungan 3 kali lewat hidung, kemudian hembuskan lewat mulut juga dalam hitungan 3 kali dan dilakukan selama 3 kali ya Mbak. Baik, latihan dulu Mbak, coba. 1, 2, 3, hembuskan 1, 2, 3. Hembuskan 1, 2, 3, hembuskan 1, 2, 3. Baik, latihannya sudah ya. Sekarang saya contohkan cara batuknya ya Mbak. Dilakukan secara 3 kali seperti ini. Yang ketiganya itu yang keras ya, biar dahaknya keluar. Baik Mbak Clara, silahkan lakukan breathing exercise yang tadi saya contohkan selama 3 kali ya. 1, 2, 3. 1, 2, 3, hembuskan 1, 2, 3. Tarik nafas 1, 2, 3, hembuskan 1, 2, 3. Satu kali lagi, tarik nafas, hembuskan 1, 2, 3. Ya, coba Mbak Clara batuk. Bagaimana? Apakah sudah lega? Sudah, Sus. Coba saya lihat ya. Oh, ini baru sedikit Mbak Clara. Baik, saya akan mohon izin, saya repeat dulu. Bentar ya Mbak. Coba saya cek ya Mbak. Permisi ya Mbak Clara. Permisi, Bapak. Oh, masih ada dahaknya sedikit ya Mbak. Jadi saya akan melakukan fisioterapi kepada Mbak Clara ya. Mbak Clara boleh tiduran. Begini Mbak, sebentar, duduk dulu ya. Permisi ya Mbak Clara. Jangan jadi dorong. I don't feel. Dicek nggak tadi? Ini aja nanti dipotong ya dimasak. Coba Mbak Clara, Lalu bagian ini. sudah? Apakah sudah bisa dahak? Sudah, Coba duduk ya Mbak. Ini belum ya ini. Ini ya. Mana Mbak, apakah sudah lega dengan tindakan yang tadi saya berikan? Sudah. Baik, kalau begitu saya izin permisi ya. Apabila nanti ada butuh bantuan, silahkan panggil perawat di ruang perawat dengan memencet tombol di sebelah bed Mbak Clara ya. Atau bisa meminta keluarga Mbak Clara untuk memanggil perawat ya. Begitu ya Mbak Clara, saya permisi dulu. Segera membaik ya, bye-bye.